Куыст ссарын кӕнӕ зӕххы куыст кӕнын райдайын, ахӕм хуызы ӕххуыс райсыны фадат ис Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн. Ацы аз республикӕйы кусын райдыдта мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕ. Йӕ нысан у адӕмы царды уавӕртӕ хуыздӕрырдӕм раивын. Программӕйы руаджы ӕххуыс райсӕн ис ӕртӕ къабазмӕ гӕсгӕ. Алкӕй бон дӕр дзы у йӕхицӕн бӕзгӕ равзарын. Федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕй программӕйӕн радих кӕндзысты 105 милуан сомы. Абон уал социалон бадзырдтӕ бафыстой Ӕрыдоны районы цӕрджытимӕ. Махӕй сӕм ӕвдисӕн дӕр уыд нӕ уацхӕссӕг Хуарзауты Алинӕйӕн ныхасы бар. Агънаты Жанна бирӕ азты дӕргъы хуыйы хуыссӕны цъӕрттӕ. Йӕ куыстыл у ӕнувыд. Аргъ ын кӕнынц ӕнӕхъӕн районы дӕр. Фӕнды йӕ продукцийы хуызтӕ фӕфылдӕр кӕнын, фӕлӕ сылгоймагӕн ӕмбӕлгӕ гӕнӕнтӕ нӕй. Сӕрмагонд программӕйы тыххӕй куы фехъуыста, уӕд уайтагъд уынаффӕ рахаста, кӕй дзы бацархайдзӕн. Абон Жаннаимӕ бафыстой социалон бадзырд. Тагъд ын паддзахад хъуамӕ баххуыс кӕна. У меня есть машины, но, конечно, нужно еще, чтобы ассортимент больше был, расширялся. Для этого нужны ткани. Ткани сейчас, к сожалению, расходные материалы стоят дорого. Умение есть, желание есть. Хочу, чтобы у людей было, ну, соответственно, цена-качество. Сейчас очень много подделок. Я индивидуально хочу этим заниматься. И чтобы люди могли спросить с меня, почему это так, а почему не так. Пусть у них будет всегда хорошо, приятно. Мне очень приятно бывает, когда люди говорят спасибо. Ӕрыдоны районы социалон ӕххуысы бирӕвӕрсыг центрмӕ программӕйы бацархайыны фӕдыл сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 60 адӕймаджы. Бадзырдтӕ уал бафыстой цыппаримӕ. Алчидӕр дзы райсдзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уыимӕ ма сын специалисттӕ сӕ куысты ӕппынӕдзух ӕххуыс кӕндзысты. Программӕйы сӕйраг нысан у адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, стӕй ӕгуыстдзинады ӕмвӕзад фӕкъаддӕр кӕнын. Дуне курдиӕттӕ ӕрбацыдис, адӕмы фӕнды бакусын, адӕмы фӕнды сӕ къӕхтыл слӕууын. Йе афтӕ куы зӕгъӕм, сӕйрагдӕр курдиӕтты ӕвдисӕндар кӕцырдӕм цӕуй, сӕйрагдӕр цӕуынц афтӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстытӕ цыдӕриддӕр сты, уыдон кӕм халсартӕ, кӕм фосдарын, кӕм ӕндӕр хъуыддӕгтӕ, сӕйрагдӕр уыцырдӕм се здӕхт цӕуы. Ацы программӕ адӕмӕн тынг ӕххуыс у, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис, адӕм ныфсджын ӕрбацыдысты, ӕмӕ мах дӕр уыл архайӕм, цӕмӕй сӕ къух исты бафта. Мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕ Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдта ацы аз. Йӕ фӕлгӕты адӕмӕн ӕххуыс кӕндзысты куыст ссарынмӕ, амалхъомдзинады хи бафӕлварынмӕ, стӕй фос дарын кӕнӕ зӕххы куыст райдайынмӕ. Ӕххуыс райсын кӕй фӕнды, уыдоны бон у сӕ курдиӕттӕ бынӕттон социалон ӕххуысы центр кӕнӕ фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрадмӕ бадӕттын. Дарддӕр сӕм ӕркӕсы сӕрмагонд къамис ӕмӕ кӕй равзарынц, уыдонимӕ бафыссынц социалон бадзырдтӕ. 113 курдиатимӕ уал сразы сты. Комиссии у нас начали работать с прошлой недели. Къамистӕ курдиӕттӕм ивгъуыд къуыри кӕсын райдыдтой. Уыцы куыст кӕндзысты алы къуыри дӕр. Зӕгъӕм, амалхъомдзинады йӕхи бафӕлварын кӕй фӕнды, уыдонӕн ма консультацион ӕххуыс дӕр кӕнӕм. Амалхъом адӕмы ӕххуысы фонды сын сараздзысты ахуыртӕ. Дарддӕр сӕм сӕ куысты мидӕг нӕ цӕст дардзыстӕм. Фӕллоймӕ социалон рӕзты министрады специалисттӕ районтӕм цӕуынц, цӕмӕй адӕм сӕ фӕрстытӕн дзуапп райсой. Программӕйы архайджытӕн фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты февралы. Программӕ ӕххӕст кӕндзысты 2030 азы онг. Ацы азы кӕронмӕ паддзахадон ӕххуыс республикӕйы йӕ руаджы райсдзысты 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.